Refresh your day with Christian music. Only here on Adventist World Radio. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Over the sunset mountains, someday I'll softly go into the arms of Jesus, He who has loved me so. Over the sunset mountains, heaven awaits for me. Over the sunset mountains, Jesus my Savior I'll see. Toiling willow, Kablawan kay amin ayaten nga gagayem, papagayam, kakabsat, iti pamati, iti naimbag, kay naragsak nga Sabado tayo. Agyaman tayo kakabsat kini Apo Diyos, ta iti daytoy nga aldaw, ket nadanon temanan, daytoy programa tayo nga AWR, Sabbath Sundown Worship. Ket ragsakanak ayaten kakabsat, agserbi manen kada kayo, ket siya tikabsat ken gayemyo, Pastor Noah Hope, ket abrasak kada kayo kabsat, iti kablao ko, iti naimbag, ken naragsak nga Sabado ti amin. Kada kayo amin, agdingdingeg itata kabsat, iti radyo yo, kablaawang kayo, tinaimbag nga Sabado yo kabsat. Nuray pa imot kadagiti agbuy-buy itata, ti Facebook live streaming. Kaya't maragsakanak, ayating kabsat, pinili yo, dito nga panawen, nga kakadwa tayo manen, ti sumagmamano nga minuto, ngayon tayo ay tayong kabsat, agadal manen, ti sao ni Apo Diyos. Kaya iti tayo nga rod, ay tayong kabsat nga aldaw, tin tayo pa nagpatpatuloy, tin tayo pa nagdayaw kini Apo Diyos, kaya napintas ka na sayat, nga intay mampay, yasideg, di kiti bagbagi tayo, umasideg tayo kakabsat kini Apo Diyos, iti trono, ti pagarian na, babaen, iti panag, kararag. Agkararag tayo. as my Savior. O Diyos mi nga nasantuan nga da ka sa dilangit. Iti daytoy Apo nga aldaw. At da kami manen nga anak mo nga umasideg ken ka dita trono iti grasyam. Umasideg kami Apo ken ka tabigbigen mi launay nga si Kaapo ti man nakabali na Dios. Si Kaapo ti namarsua kada kami ken si kamit laeng ti mangisalakan ken manubot mi iti daytoy managbaso lalubong. Bigbigan mi o Diyos nga da kami amin kat managbasol iso nga dumawat kami Apo ita ti pamakawan mo kadagiti basbasol mi. Dawatan mi o Diyos nga sapay kuma at tulungan na kami agbiag nga nasantuan babaen tutulong ti Espiritu Santo. Kating kami panagadal Apo tinasantuan na Biblia. Dawatan mi man Apo iti panangidalan mo kada kami kana kami kumaapo ti sirib nga agapo dita langit. Ket dagitoy nga adal Apo sa andala nga aglabas kadagiti lapayag mi. No diket may mula da kadagiti kaunggan ti puspuso ken panunot mi. Tapno dagiti nga adal o Dios ket isu iti aplikar mi iti na Kristiyanuan na panagbiag mi kabayatan ti panagururay mi ti asidegan niya iti anak mo. Itinagan ni Apo mi nga Jesus dawaten mi amin digitoy. Amen. Ket sakbay man kaibsat nga tayo man nga ruden lokatan tinasantuan na Biblia ket adalan tayo ti sao ti Dios ket denggan tayo mampay kabsat dati maysa nga kanta pagdayaw iti Dios babaen iti panagkanta dagiti agtutubo tayo ti iglesia ditoy Southern Ilocos Sur District intay man kabsat denggan ti kantada ana pauluan Stand Still. Ited tayo ti gundaway ti panagkantada kabsat.
let God. Ti suheto nga dalan tayo, iti dayto nga panagadal tayo, ay tingabsat tinasanto na kasuratan, ket napauluan na managparbeng tayo kuma. When no, be watchful. Muy ay tingabsat, iti panawen pa ilaeng iti telegrama, at dati may isang istorya, nga iti may isang opisina, agkasapulan da ti empleyado. Ket adu ay ating kabsat dagiti aplikante nga mayat nga agtrabaho iti daytoy nga opisina iti telegraph company. Ket adu dagiti aplikante na ay TED kadakwada ti schedule iti interview. Ket ididimano na ating kabsat daytang aldaw oras iti interview nagadu dagiti aplikante iti daytang opisina. Ket kinaduda ay ting kabsat ket naduma kadakwada giinistorya kikinumusta gidinamag no nagapuanda nga luglugar ket agsasarita da no sa sino iti nagasat kadakwada nga maawat iti daytoy nga pagtrabahuan. Ket kabayatan ay ating kabsat ti panagiinistoryada, panagururay da, iti dayta oras iti panaka-interview da. Bigla nga adalat ta ating kabsat ti naguni, ijay uneg iti opisina. Ket dit dat kung wala nakabsat. Ket idin kalpasan ay ating kabsat iti panaguni daytoy nga sarita ket adda bigla nga may isa nga lalaki nga timmaray ket immuneg ay teng kabsat iti opisina. Ket ti sumagbamano nga minuto ay teng kabsat rimuar iti opisina ang impukkaw na siya iti naalan a baro nga empleyado iti daytoy nga telegraph company. Ket mas daaw kabsat dagiti aplikante kunada kasaan pa yung nalpas ti interview. Saan mi pengarod nga United dagiti papel mi. Ket kinunana ay teng kabsat daytoy nga lalaki diyo kad ammo nga itay madama iti panagsasarita tayo, panagiinistorya tayo, ket bigla nga nagsarita wenno nagtimunog dayo makina iti telegrama, ket ti kinunana kas pa nagbasak nga no sa sino man kada kayo ti umunang umuneg dito yung opisina, ket isu ti maala iti daytoy nga trabaho. Ket idin nga nangeg ko dayay timmarayak nga dagus, ket siyak iti naala. Iso nga ayaten nga absat, ito nga istorya kapadasan ket ipalagip na sumugtunggal may sa kada tayo, nga datayo kuma ket tao ama nagparbeng tayo. Wenno, be watchful. Kas may sa nga Kristiyano ayaten kabsat, ket kasapulan nga adda kuma tinaanay nga kababalin tayo nga kastoy, managparbeng tayo kuma. Amoy ating kabsat, iti nakaipunganan ti adal tayo, ket masarakan dito'y surat ni Apostol Pablo, dito'y umunat taga Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 6. Ket kastiman ay kabsat ti sao ti Biblia. Saan tay nga rod amaturog akas kadagiti dadduma. No diket agpuyat tayo, ken managparbeng tayo kuma. So daytoy ay kabsat iti kalikaguman ni Apo Diyos, dagiti amin nga anak na, nga agururay, ti may kadwa nga yaay ti anak na nga ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Agbalintay kuma, itong kabsat nga tattao nga managparbeng. Kang runaan na itong kabsat, agbalintay kuma nga managparbeng, saan laeng, nga iti bukod tayo nga bagi, ure pa iti sabsabali. Amoy kabsat, iti daytoy nga sitas tinasantuan na Biblia, adda dagiti upat nga kinapudno, nga kasapulan nga maamuan tayo. Ti muna ay ating kabsat, managparbeng tayo kuma, iti bukod tayo nga bagi. Be watchful to ourselves. Kitaan tayo man ay ating kabsat. Examinen tayo man, iti bukod tayo nga bagi.
No adda tay matlaeng iti pudno nga dalan nga agturong iti bihag. No adda tayo iti dalan nga may kaniwas nga sumalsalungasing kadagiti pagayatan ti Dios. Kasapulan ay itong kabsat nga iti bukod tayo nga panagimiris. Intay man examinan ay itong kabsat iti bukod tayo nga bagi. Nga saludsodan tayo ti bagi tayo no adda tayo matlaeng nga ta iti pudno nga dalan itiin tayo ay susurot kini Apo tayo nga Hesukristo. Amuyo kabsat kuna ni Apo tayo nga Jesus dito yung Matthew Kapitulo 26, versikulo 41, daytoy kit sinarita na kadagiti disipulo na itong kabsat, idin nga dada iti Garden of Gethsemane. Kuna na ditoy, agpuyat kayo, kaya nagkararag kayo, tapno di kay simrek iti pan nakasulisog, pudno at tinakem adda asireregta, ngem tilasag nakapoy. Pudno ayaten kabsat, nga daytoy sinarita ni Apo tayo nga Hesukristo kadagiti adalan na idi adada iti Garden of Gethsemane nga kararag sakbay nga ni Apo Jesus kabsat ket tiliwenda ngem napateg daytoy nga balakad ni Apo Jesus kabsat tano makita tayo dagiti nga balakad ni Apo Jesus kadagiti adalan na ket saanda nga sinurot saanda nga tinungpal no di ket tinurugan na actually namintlo nga ni Apo Jesus na nagpan kadakwada kabayatan ti panagkarkararag na nga kiimbili na kadakwada nga agpuyat da agkararag da tapno saanda nga sumrek ti panakasulisog ngem ti inaramid dagiti nga adalan na iting kabsat ket naturog da isu nga idin nga iti dayta nga oras kabsat iti rabii imay dagiti soldados dagiti Romano kadwa na dagiti papanguluan nga papadi ken dagiti Hudyo nga adda iti pangorda ken adda anda ti espada ket tilawon da ni Apo Jesus idin nga nakita dagitoy nga adalan daduma nagtataray da ket daduma ni Pedro inagaw na iting kabsat ti maysa nga espada ket piningawan na iting kabsat dayjay napayag dayjay may isang Romano nga soldado. Amuyo kabsat kasjay. Gaputi panakikigtot da sanda ngamin nga nagkararag, sanda nga nagpuyat kini Apo tayong Jesus. Idin may ti panakasulisog kadakwada nagbasol da. Kastamet kada tayo ay tayong kabsat. Isu nga napateg nga kasapulan ti sumugtunggal may sa kada tayo nga datayo kumay tayong kabsat ket adda nga kanayon nga managparbeng kabsat. We have to be watchful to ourselves tapno saan tayo nga matinag iti sulisog iti kabusor. Iti may kadwa ayaten kabsat kasapulan mo't nga managparbeng tayo kuma kadagiti sabsabali. Napintas ayaten kabsat nga saan tayo la kuma nga examinen iti bukbukod tayo nga bagi saan tayo laan kuma nga nasipot kadagiti aramid tayo iti bukod tayo nga bagi. No diket kasapulan tayo met kakabsat kuma nga kitaan tayo met siputan tayo met dagiti kakabsat tayo ti pamati. No addada met iti dalan pudno nga dalan ti panakaisalakan. Ta kunana ay kabsat ni Apostol Santiago dito kapitulo 5 versikulo 19 kan 20 kakabsat ko no adda kada kayo may siya sinto iti kinapudno ket isu pagbabaywen to ti maysa amwen na kuma at ti managbabawi ti maysa managbasol iti panakaalilaw ti dalan na isalakan nanto ti papatay ti maysa kararwa ket abungan nanto dagiti aduunay abasbasol isong ayaten nga kabsat sagudayen dadagsen ni Apostol Santiago ni sarita kada tayo ay ten kabsat nga Kristiyano mamati ita nga kitaan tay kumamot dagiti kakabsat tay ti pamati ket no adda ti makita tayo kakabsat nga kabsat tay ti pamati nga naisina da iti kinapudno addada iti dalan nga agturong iti panakapuor panakasungrod to di impyerno ay ten kabsat kasapulan nga balakadan tayo kasapulan ay ten kabsat nga pagbabaywen tayo isuda iturong tayo isuda iti pudno nga dalan tapno sa anda nga may sina ayaten kabsat ket maawat dan tumot ti panakaisalakan daytay ayaten kabsat iti sagudayan ni Apostol Pablo nga isu dayto iti adal tayo kabsat nga kasapulan nga managparbeng tayo kumamot kadagiti kapamatyan tayo ayaten kabsat hanla nga kapamatyan kang runaan na iti pamilya tayo kumusta ayaten kabsat ti pamilya tayo adda kadagiti membro ti pamilya tayo nga saan daggimgimong
saan da agtungtungpal kadagiti bilbilin ti Dios, adda da kabsat palaeng nga matagtagabo iti basol, ayaten nga kabsat itan ti panawen, awisen na kay ni Apo Diyos kabsat, nga agbalin tayo kumamit nga instrumento, tapno dagitoy nga kapamilya tayo, kakabsat tayo ti pamati, nga addada iti dalan nga agturong ti panakapukaw, ket usaran na tayo kumani Apo Diyos, tapno balaagan tayo isuda, pagbabayuan tayo isuda, tapno agsublida kabsat, kini Apo tayo nga Heso Kristo. Iti may katlo ay tayong kabsat, ket managparbeng tay kumamot iti kabusor. Be watchful to the enemy. Be watchful to Satan. Ay tayong kabsat. Taamuyo ko na natin muna Pedro 5, versikulo 8, agparbeng kayo, agsalukag kayo, ti jablo akabusoryo, kaslaliyon ang umernger-nger, magmagna iti sibayo, nga agsapsapol ti alununen na. Iso nga nagpintas, ayaten nga kabsat daytoy nga pamalagip kada tayo. Nga kasapulan, we have to be watchful to the enemy. Kitaan tayo kabsat ni Satanas ti kabusor. Kanayon nga adda kadagi sibsibay tayo nga ang umernger-nger akasalhiyon kuna nakabsat ni Apostol Pedro nga agsapsapul iti alununen na. Amuyo iten kabsat kang runaan na kada tayo nga namati kini Apo Dios. Diyo kad ammo ka kabsat nga datayo ti numero 1 nga punteriya ti kabusor nga sulsulusugen. Nga adatta sibay tayo nga kanayon na tayo kabsat nga sulsulusugen tapno matinag tayo ti basol. Takasta iti kabusor ay tayong kabsat. Kayat na nga datayo ket agbasol. Kayat na nga amin tayo ket agbasol. Agaramid ti dakes. Tapno kadwanan to nga mapuuran di impyerno. Saan na kayat nga uray may salaeng kada tayo ket may salakan. Isu nga ti kabusor ayaten nga kabsat yung gayam ko. Aramiden na amin nga kabailan na. Tapno datayo ket matinag ti kabusol. Masulisog ti basol, may gamer iti basol, matagabo iti basol. Isu nga ayaten nga kabsat ko, kasapulan iti panagsalukag tayo, kasapulan ti panagparbeng tayo. We have to be watchful, ayaten kabsat, to the enemy. And the last one, iti maudi ayaten kabsat, managparabor tayo kuma kadagiti pagilasinan. We be watchful to the signs. Amoy ay tayong kabsat, agyaman tayo, tada tinasantuan a Biblia. Tinasantuan a Biblia, iso daytoy ay tayong nga kabsat ko, tinted ni Apo Diyos, nga love letter na kada tayo, surat na kada tayo, nga ditoy na nga inparang itidakkel nga panagayat na kada tayo. Ngayon saan laang nga dayta, babaen ti Biblia, inted ni Apo Diyos, tapno, iso ti manging lawag kada tayo, mangiparang kada tayo, mangipakita kada tayo, nga datayo ay tayong kabsat, ket agbibiyagen iti maud-udi nga aldaw. Diyo kad ammo kakabsat, nga itinasanto na Biblia, nang ted, dagiti na dumadumang pagilasinan, nga ti asidegen nga yaay ni Apo Jesus, ket panungpalan ti lubong. Isu nga ayaten nga kabsat ko, managparbeng tay kuma, intay kuma, kitaen, ayaten kabsat, tuweno, agsalukag tay kuma, kitaen tayo, adalan tay ti Biblia, may panggep kadagiti pagilasinan, ti asidegen nga yaay ni Apo Jesus. Amuyo ko na nakabsat, iti Lucas, kapitulo 21, versikulo 28, ngem inton dagitoy abanag mangrugida amaramid. Kumita kayo ket itangad yo dagiti ululo yo tati panakasubot yo umasidegen. Nagpintasen ayaten kabsat. Nga kunana itinasantuan a Biblia babaen ti panangisurat ni Lucas ayaten kabsat nga kasapulan nga ag sumikap tayo, agsalukag tayo nga adalan kabsat iti nasantuan na kasuratan, may panggep kadagiti pagilasinan ti asidegen nga ay ni Apo Jesus. Takunana, into no makita tayo, digito'y nga mararami din, kumita tayo, kabsat, iti Diyos. Taapay, itangad tayo, digiti ulo tayo, taapay, tatipan nakasubot tayo, umasidegen. Isu nga ayaten nga kabsat, we have to be watchful to the signs of the second coming of our Lord Jesus Christ. Isu nga, ayaten nga kabsat, upat dagiti napapateg
nga sagudayen daytoy nga adal tayo. Umuna ay ating kabsat managparabor tay managparbeng tay kuma iti bukod tayo nga bagi. Iti may kadua managparbeng tay kuma kadagiti sabsabali. May katlo managparbeng tay kuma kabsat iti kabusor. Ken iti maudi managparbeng tay kuma kadagiti pagilasinan. Amuyo iten kabsat intuno umay ni Apo tay nga Jesus iti may kadwa. There are two kinds of people when Jesus comes. Dualaeng ti klase dagiti tattao nga danunen ni Apo Jesus. Duwalaeng saan nga tatlo, haan nga maysa, haan nga lima. Duwalaeng nga klase ti tao ay iten kabsat. Iti danunen ni Apo Jesus intuno umay iti may kadwa. Kas sinarita iti nasantuan a Biblia. Anya dadagitoy nga duwa ay iten kabsat nga bunggoy dagiti tattao intuno umay ni Apo Jesus. Iti may kadwa. Ti umuna ay iten kabsat ket masarakan tayo diti Apokalipsis kapitulo 6 bersikulo 16 nga kunana kakabsat iti nasantuan na Biblia ket kinunada kadagiti bambantay ken kadagiti batbato agtinag kayo kada kami ket ilemeng da kami iti imatang dayjay agtugtugaw ti trono ken ti pungtot dayjay kordero. Daytoy ti umuna ay iten kabsat nga bunggoy dagiti tao nga danunan to ni Apo Jesus iti may kadwa. Dagitoy nga tattao, dagitoy dagiti tattao kabsat nga saanda nga nagparbeng, saanda ay iten kabsat nga insuko ti biagda kini Apo Jesus. Dagitoy dagiti tattao nga nagaramid ti may kaniwas nga saanda pulos nga nagbabawi. Dagitoy dagiti tattao nga saanda nga insagana ti biagda iti asidegen nga yaay ni Apo tay nga Jesucristo. Isu nga intuno makita dayet en kabsat ti dayag ni Apo Jesus intuno may ti may kadwa kinunada, oh ilemeng da kami agtinag kayo nga batbato tamabuteng kami. Kuna na itong kabsat. Mabuteng kami. Sister Glory, may sakan to kadigitoy nga grupo. Sapay kuma, ta saan? Tas tamat kin Stephanie, saan kuma ay itong kabsat? Saan tayo to kuma mapabilang, Pastor Arman? Kadagitoy nga grupo ti tattao nga mabuteng danto. Intuno umay ni Apo tayo nga Jesus. Ngem, sapay ko makabsat, tama pa bilang tayo to, dahil may kadwa nga bunggoy, dagiti sa tao, intuno umay ni Apo tayo nga Jesus Kristo. Kunana kakabsat ni Propeta Isaias, dito chapter 25, verse 9, ket maisaunto iti daytang aldaw, adtoy, daytoy ti Diyos tayo, iso tinururay tayo, ken isalakan na tayo, iso daytoy ni Jehova, iso tinururay tayo, agragsak tayo, ken agragu tayo, iti panangisalakan na. O, nagpintasan na itong kabsat, dagito nga grupo, dagiti na tao, bunggoy, dagiti na tao, nga agragragsak da, ipukpukaw da, nga kungkunada, daytoyen ti Diyos tayo nga mangisalakan kada tayo. Daytoyen ti inururay tayo. Agragsak tayo. Ta nadanon tayo ti aldaw ti panangisalakan na kada tayo. O nagpintasin natin kamsat. Iti mapabilang kadagitoy nga grupo. Iti bunggoy ti tattao nga dagitoy ay ting kapsat managbasol da ngem nagbabawi da. Insuko da ti biyag da ken Jesus. Nagpamati da ken Apo Jesus. Ni Apo Jesus tinagari ti puso ken panunot da. Dagitoy managbasol da ay iten kabsat ngem pinalubusan da nga ni Apo Jesus tinangbalbaliw ti panagbiag da. Isu nga ayaten nga gayem ken kabsat ko saludsuden ka iti daytoy nga aldaw kabayatan ti panagdingeg mo panagbuyam daytoy nga programa. Ayan munto. Kadagiti dua nga bunggoy ti tattao. Adda ka kadagiti mabubuteng to, into no umay ni Apo Jesus. When oddakan to dagiti bunggoy, dagiti naragsak nga tattao, iti panagparang ni Apo tayo ng Jesus. Si kalaeng ayaten kabsat ti makasungbat iti dayta. Ngem sapay ko ma, ayaten kabsat, ikarkararag tayo. Nga amin tayo to, mapabilang kadagiti bunggoy, dagiti mamati, nga agragragsak iti panagparang ni Apo tayo nga Jesu Kristo.
Ayaten nga gayem ken kabsat ko, iti daytoy nga aldaw. Sakbay tayo man nga siraan, dati nga programa tayo. Ket, inte man ayaten kabsat dinggen, ti maysa nga appeal song. Maysa daytoy nga kanta. Nga kayat nga isagot kada tayo. Ken ni Apo Diyos, ayaten kabsat. Iti maysa nga elder, panglakayen, iti iglesia tayo. Nga isuna kabsat ni Elder Sister Glory Dumokmat. Inte man kabsat dinggen iti panag kantana. Tibiyag tay kas iti dalan nga adda mangay aywan masapul agbalay gitay agin gana ken patay suotan nadantay kuma ditay pagbutngan ida kompetay iti manubut agtalek tay ken Jesus manubut ti dalan natay in God gloria magtengtay tumipon ti angeles na mangidayaw na gana magnatay tinagtengaan ado pa kasuutan ngem kumita tay ken Jesus tapno di tay mayagus di tay ag buteng amag na makigubat tay ala kompetay iti manubut agtalek tay ken Jesus manubut idalan natay in God gloria magtengtay tumipon ti angeles na mangidayaw na gana masansan amasarakan ado pa kasuutan padasan tay aliklikan ti magna iti dalan agtalek tay lang ken Jesus agtuloy asianos kompetay iti manubut ingat biag di mauyus manubut idalan natay ingat gloria magtengtay tumipon ti angeles na mangidayaw na gana. When I think kabsat, paday dayaw ni Apo Diyos, iti daya nga kanta nga nagagantayo. Kahit, dito nga rod matan, I think kabsat, iti paglepasan, iti adal tayo, iti dito programa tayo nga AWR, Sabbath Sundown Worship. Kaya sagbay tayo kabsat nga lepasan, kahit napintas launay, nga intemanin umasideg kini Apo Diyos, babaen tin tayo panagkararag. Kararag tayo? Amami nga Diyos nga daka sa dilakit, amumi Apo nga iti daytoy nga oras ti aldaw ken nakisarita ka kada kami. Babaen manen tinasantuan nakasuratan. Pudno launay Apo nga pinalagipam ti sumugtunggal maysa kada kami. Ngagbalin kami kuma nga Kristiyano nga managsalukag, managparbeng kami. Kasapulan kuma Apo Diyos nga
examinin mi, di kiti bukod mi nga biyag, no da kami apo kat adamot laeng nga nakasagana, iti asidegen nga yaay ti anak mo. Isu nga apo, sapay kumata, tulungan na kami, nagpaspasnek iti pamati mi, kat babaen, ti tulong, ti Espiritu Santo, ken ti panagbiag ni Yesu Kristo kada kami, kat may sagana kami apo, iti asidegen nga yaay ti anak mo. Ngarod, ayatek nga kakabsat, iti pamati, ti agtultuloy nga ayat, iti ayat ti Diyos Ama. Kaya sama ti agtultuloy nga parabor, iti Diyos Anak. Kaya urepay mo ti agtultuloy nga panagministro, ti Diyos Espiritu Santo. Iso ka ti maawat, ti subog tunggal may sa katatayo. Manipod itakan ti agnanayon, tinagan niya po mesos, dawatan mi digitoy. Amen. When I think absat ken gayem, dati manan tinaglepasan iti programa tayo, AWR Sabbath Sundown Worship. Katagyaman na kay think absat iti panikipasetyo iti daytoy nga programa. Samet kadagiti nagbuya iti Facebook live streaming iti daytoy nga programa. Thank you very much kakabsat. Ore paymet kada kayo nga dingdingeg itatay iti radyo. Awan ti sabali iti absat nga may daydayaw no dilaeng ni Apo tayo nga Hesus Kristo. To God be the glory alone. Ayat nga kabsat. Kaya tinangad pumakadan, kaduakmet iti master control tayo ni Pastor Arman Samihon. Ti kabsat, ken gayemyo ti radyo, Pastor Noah Hope. Iti programa AWR Sabbath Sundown Worship. To God be the glory.